Manatu lea ua toto le niu i le tuaoi o le tatou vatapuia ma le Atua, faapolo ma le faasagi o le tatou tapenaga o le sauniga taeao, ia, aua foi le faanono ma le talosiaina o tatou feau ma galuega o lenei aso fou. E lagona, e faaleo le matou agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi, le susuga i le faafeagaiga ia Ieremia Saufoi o le EFKS Faleu Manono, ia mo le tapenaga matagofie o le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faafetai talotalo, ia faafetai foi sauni, le gata i lea o le feau o le talalelei ua logoina ai si o tatou atunuu i le amataga foi o aso faaiu o lenei vaiaso i feau ma galuega. Matou tatalo faafoi pea le mau, maua tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia aua lava le valaauina i le galuega a le Atua, maua le soifua laulelei i le tino, ia aua foi valaauga eseese ia o lo o galue ai i lenei vaitau. Foi le tina, le susuga i le faletua ma le fanau ma le aiga. Le gata foi lea, ia faamalo faafetai i le tapuaiga a le Ekalesia i le aoatetele, tatou Ekalesia EFKS i Faleu Manono, ia malo lava mo le tapuaiga o le faiva le susuga i le faafeagaiga, ia mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Foi toeaina, ia ma le faletua ma le tapuaiga a le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia ma le tatou pulega i Aiga i le Tai. Faafetai mo le talosiaina o tatou feau, ia feagai ai ma si tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Le gata foi lea ona tamafanau i so o se tafa o le lalolagi, ia o maua mai ai le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia o le toe faaopoopoga o le tatou polokalame lenei, taeao taitasi o le auaunaga a lau EFKS TV, o le Televise a lou aiga, ia ma le tatou faatalofa i le alafai mai manuia o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia lea foi ua ma seelua ma le susuga ia Tavita, ia taumafai le tatou polokalame i lenei taeao. Malo Tavita Leufu. Ia, soifua manuia. Soifua manuia Pule. Malo foi le alausu i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu foi ma faalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu i le maleifua mai i lenei taeao fou. O le taeao o le Aso Faraile, o le aso mulimuli foi o nisi o feau ma galuega sa feagai ai i lenei vaiaso. Manaia le faamanatu o le tatou tofi i lenei taeao, o le malu taeao i le faga oneone i Tipperary. O le faamamafa ia faataua lau malu taeao. E fesootai lelei lava ma lou soifua maloloina. Ia aua e pei foi ona ta talanoa muamua ai, o le meal pito sili lea ona taua, o le amataga o O le aiga taua. Ia, o le aiga taua lea le i le amataga ai o lou aso i au feau ma au galuega, ia faataua le malu taeao. Te iloa Tavita, pei lava e tau ataata mai e faapea tatou e fou lea mea o le malu taeao. Oh. E. A o le mea Ua leva. Ua leva ona fai e Iesu ma ona soo le malu taeao. Oh. Ena malu taeao a le tatou alii faaola i mo i'a, mai sao lava le i'a ia aumai tunu, alu loa ma le Malu taeao. Le faapea au ia na aumai e palalagi le mea lea o le malu taeao, a lea ta te vaai atu alii o le mea ua leva. Ia ae atonu e fetaui foi ma le alafai mai. Faatalofa i le Ekalesia, faatalofa i tama o le Ekalesia ma o latou faletua le alafai mai lenei taeao fou. Ia faatalofa foi i faauluuluga o Ekalesia eseese. Ia o lo o tautuaina le galuega a le Atua ma le upu folafola i so o se fatafaitaulaga i si o tatou atunuu nei, Samoa ia ma atunuu e mamao. Faatalofa atu, malo le alafai mai lenei taeao fou. Viia le alofa o le Atua, ia ua sopo mai le soifua ma le ola i le aso Faraile lenei. O le aso mulimuli o feau ma galuega, ia ma i tatou le ui leaga o tatou faigaluega foi taeao. Mo i latou ia faigaluega, mo i latou ia faigaluega mai le aso Gafua e tau i le aso Faraile. Malo galulue, malo punouai, malo taupati, malo malaga si o tatou atunuu, ia aua o lea lava e pei o le faigamalaga lea ua, lea na sau, ia lea ua oo mai lenei taeao, ia o lea ua fai le malu taeao o le aumalaga. Faamalo lava i le tatou atunuu, malo, malo le soifua manuia. Ia e manatu i maua, toafilemu nei le tatou Ofisa Autu. Toulu le timu. Toulu. Manatu foi o faapea le vaega o lo o e mafuta mai ai i si o tatou atunuu nei. Ia, e ui lava i le timu ma vaega uma faapena, ia, ae le mafai ona lilofia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Po o togo foi malama o lenei aso fou. Manatu ia ua maua se malosi faafouina mai malologa, ia, aua foi ia galuega fuafua o lenei aso. Faatalofa atu le tatou polokalame. Ia, faatalofa foi i le tatou Malo. Ia, amata mai lava i lau Afioga i Le Ao Mamalu po o Le Ao Mamalu o le Malo, ia, ma lau Masiofo, ia, o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua. Ia, o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Palemene o Samoa. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le itu o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia, o le Sui Faamasino Sili, ia, ma le vaega o le Faamasinoga, ia, faatalofa atu i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faatalofa i nai o tatou matua malolo penisione. Malo le alafai mai. Le gata foi i lea o tatou matua matutua, le au ao sinasina. Ia, o lo o tapuaia o tatou feau ma galuega i lea aso ma lea aso. Faamalo faafetai le alafai mai. Le faigofie le ala mai o le soifua matua ma le soifua faaloaloa. Ia, ae talitonu lava, ia, malosi faaleagaga, le mafaufau, ia, ma le tino i malologa o le po anapo. Malo lava mo tapuaiga, ia, manuia ai feau a tama fanau a le atunuu, po o fea lava o i ai. Ia, o manuia latou feau, ia, o le tapuaiga a outou le aumatutua ma le tatalo a le aufaigaluega. Faatalofa atu le tatou polokalame, maua mai i totonu o lou maota ma lou laoa, le gata foi lea o maota o le aumatutua i Mapuifagalele i Upolu nei, ia faapea foi ia motu tele i Salafai. Ia faatalofa tele atu le tatou Talofa Samoa. Malo lava le alafai mai. Faatalofa i le pulega a alii ma faipule i so o se nuu ma so o se alaalafaga, ia, o saoao ma tamaitai seia oo lava i alo ma fanau. Faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao, ia faatalofa foi i le faimalaga mai o i le motu tele i Salafai agai i Upolu nei, faapea foi i le va lea o Salelologa ma Mulifanua, ia o Mulifanua foi i Salelologa. E faatalofa atu i auvaa, susuga i kapiteni, ia ma auvaa o e o lo o latou faatautaiina ia le feaveaiina o le mamalu o si o tatou atunuu. Faatalofa atu foi i pasese ia o lo o agai mai ia ma le agai atu. Malo le soifua manuia. Tavita, pei lava ona taunuu nisi o le au taaalo a le tatou atunuu lea na masii i le aso ananafi. Maua mai le tatou polokalame, ia, faatalofa atu le Talofa Samoa, tautai ae, malo fai o le faiva. E le gata ua tau mai manuia le faigamalaga i fanua, ia, a ua manatu foi ua ae manuia le faagatama sa feagai ai. Malo foi i si o tatou atunuu mai ai ona ao seia oo ina iu tapuai, ia, a o le faiva na tama fanau i faagatama. Fia tatou pine? Lima, pe Lima fa? Pine. Lima pine, tasi le aulo, Tasi fa le siliva. So le aulo foi lena, tasi foi lena le aulo o le Pasefika atoa. Ia, aua e pei lava o lea e sili ai tatou ia Fiti ma Papua New Guinea i pine. Faamalo, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, faamalo lava mo faagatama sa feagai ai. Viia le Alii i le tulaga ua ausia. Ae malo, ia, mapu ane, ia, ou te lagona e i ai se taimi, ia, pau se fofoga o le Malo, ia, mo le, aua se agaga faafetai i le faatinoga, ia, sa masii ai, mai ai le taitai malaga, o le pulega, o le au taaalo, i latou uma lava na masii. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ou te lagona o nisi faatoa taunuu mai se isi taimi o lenei aso po o lenei vaiaso, faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ae faamalo atu le tatou Talofa Samoa ma faatalofa atu ia te outou lea ua taunuu mai i le tatou atunuu. Malo, ia, faatalofa atu foi i nai matua ia ma nai fanau aoga, e o lo o latou mulimuliina mai nai fanau i a latou aoaoga, ia faamalosi fanau aoga, ia, aua o le toe pau foi lenei o le aso, ia, ona fai foi lea o se malologa, ia, ae pei ona faamanatu mai le feau o le talalelei i lenei taeao, ia, e faataua lava le tatou malu i le taeao. E malu i taeao tama ma tina. Ioe. Se malu i taeao tama ma tina. Ne i te i ua koe seetia oe i le koulu o le tama lea na sau nei i le taeao. Ne i te i ua e te i lou tu ifo i luga ua leva le taeao. Ae tautuana se malu taeao a tama ma tina. Lenei taeao, saogalemu le tapenaga a si o tatou atunuu i le usu i galuega, ia, taulogologo lava le Talofa Samoa mo lou saogalemu. Ae le o saogalemu Tavita, e i ai nai faalavelave lea na matauina ananafi. Faalavelave tau taavale. O le taavale na oso i lalo i le vai Eva. Eva, E sosoo mai lava ma le maota o le susuga i le faafeagaiga ma lona faletua ma le ekalesia i Eva. Ia, pau ai le taavale lena i lalo o le vai, ia ma le taavale i luga i le mafa. Oi, luga i, ia, luga i le mafa. Tala mai laitiiti lava o le afega i Fagaloa. Ia, ae i ai le faalavelave tau taavale lena na tupu i nai vaega lea. O le taulogo o le tatou polokalame, se i tautuana le tauaveina o lau taavale. O te manatu talosia e le o aafia se soifua i faalavelave, ia, a o le mea mautinoa, ia, ua tau tapena le toe faiga o le taavale. Ia, a o nai vaega ia e taulogologo ai le tatou polokalame, ia, ona o le faalavelave na molimauina i le aso ananafi. Maua atu le faalavelave i Fagaloa, Fata, ia, ua ese lava le manatu ua sa mafaufau e tu le taavale e tau fai sina fesoasoani. Ae tilotilo atu i le taimi, toe 20 lava minute Ta le itula e 4. Oo le itula e amata ai le tatou polokalame. Ia, o le ala lea na ala ai na, ia, ua alu lava ma tatalo i le Alii e alofa ane i nisi o le atunuu e fesoasoani ane, ona lea e tulituli atu le tatou mea lea na fai ananafi. Ia, ae atonu o lea na maua tala i nisi, ia, e le o aafia ia le avetaavale o le taavale, ia, se i vagana ai le taavale e manatu, ia, e i ai ni vaega e manaomia le toe faaleleia. Ia, e moni lava e le o aafia le soifua, ia, ae manatu, ia, ua le nofo lelei foi. Ia, ona ua faaletonu le taavale, ia, tau saili foi le seleni e toe fai ai le taavale lea ua faaletonu. A o le taulogo lava le tatou polokalame se i tautuana lou saogalemu. Tautuana lava lou saogalemu, silafia lava e le tagata ia lea e tauave lana taavale le siosiomaga lea e i ai ia ma le taavale, ia ona fua lea i ai o lona faaeteete i le tauaveina. Taeao nei, mautinoa e sopoloa le timu. Susu le aualatele, ua i ai foi vaivai i luga o le auala. Ia, faamolemole tatou autaavale, faalemu lau taavale, faalemu i luga o le aualatele. Malie foi ia ananafi, ma agai atu i gauta i Vaivase, i le auala foi lea e sau mai lalo i le lata, ea mai luga i Vaivase ae alu le isi auala agai i Magiagi. E i ai la le auala, le taavale na sau mai luga i ina ae mai. Ae i ai foi le auala lea e sau mai luga, e i ai foi le taavale lea e sau mai luga o le auala lea i luma o le fanua tanu. Lea e sau sao mai o. Sau lava o le taavale la lea e sau sao mai o, ou te iloa pei lava e tatau ona tu. Sau mai Vaivase. Lea e sau mai luga i luma o le fanua tanu, lea e sau mai o. Sao, e tatau ona tuu o le stop sign mea. Sau lava le taavale lena, sau sao ae lea e sau ma le taavale lea i lalo. O lea e alu atu le ma taavale i inei, ke iloa le mea na i ai, na oso mai le taavale la i o, sau mai luga oso mai i le laina lea e o atu ai maua. Ia tu loa lea o le ma taavale, ae se i faatalitali se i toe faapasi faapea. O le vaiaso ea nei lea na talatalanoa i ina i le vaimea lena, faamalamalama atu ai. Sao lelei lava lau tala. O le uiga e tau fai lau tala Tavita, a poloka le laina o le auala lea e te i ai, o le mea e tatau ona fai e oe, o lou tu faatali se i avanoa le itu o le auala lea e i ai le isi taavale. E le, e le a foi, e le, e le i ai le aia a lau taavale i le laina lea o le isi o le auala lea e alu atu ai le isi taavale. E aia lau taavale i le laina lea e te tu ai. Ia ae o le uiga lena o lau tala, o le mea lena lea e matauina soo foi lava i luma i i luma o le tatou faletusi. A tu le pasi i e piki nai fanau ia i luma o le faletusi, o le a le taavale e alu atu, e le taitai lava tea e faatali i le taavale la e sau mai uta. A o le uiga lena o le tatou atunuu, a poloka le laina o lau taavale, e tatau ona e tu seiloga ua 100 mita pe 50 mita lau vaai i o la ua avanoa, ia ona faatoa e alu lea. Ae le okomeki le tu loa o le taavale lea i luma o oe, na e alu loa lea e faapea, leai, le faamolemole. O nai vaega faapena, ia mo le taulogologo o le tatou atunuu, e ne i te i ua aafia ai se taavale. Ia, nai faalavelave ia na tutupu, ia, faamafanafana atu pe a faapea o lea e maua mai le tatou polokalame, ona o faalavelave o tutupu, ia atonu foi e a foi, e aoao mai mo tatou i le lumanai, ia lelei ona tatou foi lele faautauta. Aua e i ai le mea foi lele Tavita e masani loa ona alu i le auala, aua lea ua masani lata ave i lata ua fia tausaga o avea lata avetaavale. O ka masani foi i le auala, ona amata lea ona tau le tau māmā le mafaufau. Faapea ia auala lava lea ta te alu ai i aso uma. Ia, ae o le uiga lena o le taulogologo, tautuana le tatou avetaavale ma le tauaveina o le taavale. Ia, o le saosao faatapulaa o le tatou aualatele, pei lava e 55 kilomita i le itula, ia lou sau mai tua, auala o tatou ia i tua, 55 i le itula, kilomita. Ae kilomita, 35 maila i le itula. Loina a maila lau taavale, 35 e tatau ona e alu ai. Ia, pe 55 pe a kilomita lau taavale, 55. Ae oo mai loa i totonu o le talafatai o Apia nei, ia lona uiga e pei lava ua 25 pe 30 kilomita, 20 25. I totonu o le talafatai nei o Apia. Atonu o le tulaga lena, tautuana faailoilo laualatele. A pio le auala, ia, taofiofi lau taavale e matuai taitai lelei taavale ia pio le leaga o tatou fiafia o tatou e tamai pio foi lele, ia alu atu lava tatou e le pio, faasasao lava le alu. A o nai vaega ia, ia, e taulogologo ai lava le tatou polokalame, ia se i tautuana le tatou saogalemu, ia ona o nai faalavelave ia na matauina i le tatou polokalame ananafi, le agai atu i le itulagi lea, ae faapea e te agai mai Falealili pe te agai foi i tua i le tatou auala kolosi, po o le Mafa, po o Aana, ia po o i Leulumoega i le agai i Lefaga ma Aleisa, ia se i tautuana ane, le gata foi i lea a o le motu tele i Salafai, i tatou auala ua lelei auala, ia tatou le faaeteete loa, ia tupu loa faalavelave e le manaomia e tatou. Ia, faatalofa i pisinisi, pisinisi tumaoti, ia o faleoloa laiti foi ia o lenei foi vaitau i le tele o le pisi ona o faatauga o le tapenaga o le Aso Sa o Tama. Ia o le fautuaga foi lea e avatu i si o tatou atunuu e pei lava o nei ma taeao e matua iloa foi lava le matua tumutumu mai o tatou i nofoaga faitele, ia, aua lava ia tapenaga mo le Aso Sa o Tama, ia ae o le fautuaga lava ia matapoto ia ma vaai lelei, a iloa lava le mea e afaina ai, ia aua le soso i ai. Ia, o le faamanatu atu. Manaia foi lava le vave ona fai o tapenaga, ae aua le faatalitali i le taimi mulimuli, ia aua o le taimi lena e tupu ai faalavelave. Pei e le, pei e le o, e le o le uiga o lau tala Tavita e pei e le o tele ni mea e faasalalau mo tama. Le pei o le aso tiga o le alu ia le faalauiloa matua masau lava. Ae pe le o, ia po o le mea o la e faaleago foi lele. La e faaleago i ai le tapenaga mo le aso tama. Faatalofa mo tama uma o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Malo lava le alafai mai ia te outou ua faasuafaina o tama. Tama matutua, ia, o le tama laiti, ia, ma le aufeololo. Faatalofa atu le tatou talofa Samoa i le alafai mai i lenei taeao. A faapea o na e te tau vaavaai lava po o le a le tapenaga, ia, aua e te popole. Aua e te popole pe a faapea na e te vaai, ne i te i lava ua e le mau lau afa, ia, ae aua le popole, aua le popole ae vaai atu e, ona e le o, pei e le o pisi tele tagata, ia, ou te lagona e i ai le mea feololo na e mo le Aso Sa o Tama i le Aso Sa sau. Nai vaega na mo le. Ae faafetai i le Alii ua aulia mai foi le faamanatuina o le Aso Tama o lenei tausaga. Tama. Iloga na e feoloolo lava nai faalauiloa a le tatou kamupani o le SAB, ia faapea foi faalauiloa a le kamupani o le, oi le faleoloa o faatoaga. Ia, na i ai latou faalauiloa mo le Aso Sa o Tama. O le faleoloa o faatoaga na i ai le latou 10% lena e, ia a o le SAB, ia e tele lava oloa o lo o ua matua i ai se tulaga se tau e talafeagai. Ia, e faamanatu atu pei o na se faafoliga mai o meaalofa lava e tatau mo tama, ia, a le o se suo, ia po o se mea e fai ai sana galuega. Ia, na vaai le SAB, ia, po o i ai se ofutino, ia, aua o meaalofa lava na e tatau mo tatou tama. Faatau se meaalofa ne i e toe oo atu i lea tausaga o la e, a. Manaia. Manaia. Ae le fai lau tala i le isi ta polokalame lea, a. Ke lagona tama o le tuu ai i totonu o le card. Tuu ai i totonu o le teutusi ma le card. Faigofie Ua le faitauga le card. Na o le tatala o le teutusi, susue ma le card po o i ai se mea e ese i totonu o le card. Ae malo faafetai i le Alii ia ua momoli mai foi le soifua ma le ola, aulia mai le faamanatuina o le Aso Tama o lenei tausaga. Ia le Alii, soifua tului ia ma le malosi faafouina, lea foi ua momoli mai le soifua ma le ola. Tele nai fita sa faimalaga mai ai, ia ae lea foi ua tau mai i le Aso Tama i lenei tausaga. Faatalofa i le tatou itulagi la i Fagaloa. Ia. Faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Ia, le gata foi i lea, ia, a o le pule alii ma faipule. Ia. Ia, seia oo lava i nai fanau, faatalofa i Ekalesia eseese i le tatou pitonuu i Fagaloa. Malo le alafai mai i lenei taeao fou, maua mai le tatou polokalame. Ia, malo lava. Ia, ese foi le ea o Fagaloa ia. Manaia. Manaia tele le ea o foi o la itu o le tatou motu. Ia, o le e iloa o lea e malaga le susuga i le toeaina, le susuga i le Taitaifono o le Komiti o Tama o le Ekalesia, le susuga ia Asotasi Nutime, ia o lo o faimalaga atu i Ausetalia, o lo o nisi foi o faamoemoega. Atonu ai o faatasi atu i le itumalo o le susuga foi o le toeaina. Faatalofa i a tatou paaga maimoa mai atunuu e mamao, po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le tatou talofa Samoa. Ia, faatalofa atu le tatou talofa Samoa, mai lava i Amerika, o Europa, le atu Europa, le atu Asia, ia, o i nei, e i le tatou paaga lea e mafuta mai Somalia, Aferika. Aferika. Continental Aferika, faatalofa atu, ia, seia oo mai ia Niu Sila, Ausetalia, ia ma le Pasefika. Faatalofa atu, po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga atu polokalame Talofa Samoa, o le a le taimi, o le a le aso, ia, ma faatalofa atu. Ia, faafetai i le alofa o le Atua ua aulia mai foi lenei, lenei taeao fou. Tatou manatu o le a tuu atu i le Susuga ia Joe, ia mo se tatou faafiafiaga. Ia, a toe taliu mai o lea e i ai nei alofaaga o lo o i luga o le tatou upega tafailagi, ia ona outou laulauina lea o outou alofaaga. Ona o le afa le itula e 7, ia, o le polokalame foi ma le faataua le ola. Ia, a toe taliu mai le tatou Talofa Samoa, ia, ona faaauauina lea o le tatou polokalame. Na manatu se aso faapenei. Thank. faapena lava mataupu. Amen. PA i le uluai tausaga lenei lenei. Ia, toe taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao, nai faafiafiaga, talitali ai foi le taunuu mai o le malu taeao o le augasese. Faatalofa atu i le aufaigaluega ma le aoaotele o le tatou afioaga i Leauvaa. Sao o lenei taeao, faatalofa atu foi i le tatou afioaga le alafai mai. Maua mai le tatou talofa Samoa, ia malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Le gata foi i lea, ia si o tatou afioaga i Fusi, Fusi Safata ma le latou faafiafiaga. E lua faafiafiaga ae tasi le tagata la e faia. Tasi le tagata le, ia. Taleni foi a le la tagata ia, a. Ia, ae, soli. Ia faatalofa atu ai i le aoaotele o le tatou afioaga i Fusi Safata, ia malo le alafai mai i lenei taeao. Ia maua foi le sao o tatou polokalame i lenei taeao. Faanofo malu ai foi le alafai mai. Faatalofa atu pe a faapea faatoa maua mai le tatou faasalalauga. A, o lea e tapena le Aso Tama. Ia, tautuana se asikulimi a Uncle John. Leaga pauaga o le mea e, a, pauaga o le mea e, e le tatau ona misi. A. Tama, ia kou kapa le asikulimi a Uncle Johnny mo le Aso Sa. Ae faatalofa atu le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. 20 minute e tea ai le itula e 7 i nei le tatou ofisa autu. Ia, o se loga lena ua i luga o upega tafailagi ia nisi o alofaaga e famulitai mai, ia aemaise lava lenei vaitau i le momoli mai o alofaaga, ia aua le faamanatuina o le Aso Sa e faapitoa i nai o tatou tama. Faamolemole Joe, ia a o i ai ni alofaaga, ia ona tuu ifo lea i luga le alofaaga o le malu o si o tatou atunuu, ia se i tolaulauina atu. Ia, lea o Virginia Tanao lea ua mafuta mai, talofa i lua afioga, God bless. Ia alofaaga from Los Angeles i California. Malo le faafetai. O Virginia pe le i vaai ifo ia Oloapu a. E faatalofa atu Virginia, malo mafuta mai, Malae, Vaega, Gaolo, ia o lo o alofa mai i le tatou polokalame. Evelyn Kolone, faatalofa mai, good morning. Ia Virginia na au toe mafuta mai, ia o lo o alofa mai mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o Faina Toleva, ia faatalofa atu i lua susuga i lenei taeao fou. Malo le onosai i tiute o lenei vaiaso, ae aua ne i galo se lua malu taeao. Pei o le lauga o lenei taeao, manuia le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, faafetai Faina. Manaomia e taua se isi e sau ma se malu taeao. Alo sio logo Lagi o Malo Tuki, talofa i lua susuga, manaia tele le polokalame, talofa Samoa, sauni foi i aoga i lenei taeao, faatalofa atu i si ou tama o Mapusua, Lagi o Malo, Tuki Lagitama, o lo o faatasi mai Malie. Manuia le lua aso. Ia, manuia foi lenei aso, Alosio. Manuia foi aoaoga e feagai ai. Ia, o Perenatete Mataia, good morning, malo lava le tautua atunuu i lua susuga. Ia, malo Perenatete, faafetai le mafuta mai. Ia, malo lava le lua usu popo Semau ma si ou tei o lua toalua, alofa atu mo oulua. Ia, alofa atu foi Perenatete. O le isi manaia lea o le mea lea o le tekinolosi ia. Manaia o se pelaga o igoa. Igoa, i. Faafetai Pelenatete. E foi momoli mai ana faamanuiaga. Faamanuia mai i le tatou polokalame. Pola Siu o lo o mafuta mai i le tatou polokalame, o Lama Tafaoialii Fiso Atilua, talofa foi oulua, tama talavou, taeao manuia lua susuga, momoli atu alofaaga i tama uma o si ou itumalo Palauli, aemaise tama i Vaitoomuli Palauli, faapea si ou tama Fiso Atilua. O alofa ma, o alofaaga e momoli mai Pagopago. Malo, Faafetai tele. Faafetai Lama. Faatalofa atu foi i le motu i Sasae, Amerika Samoa, Paul Asiu. Ia, lea e momoli mai ona alofa. Faafetai Adriana Asiata, good morning. Ia, o lea, good morning foi. Faafetai Paul, pei a se panikeke a Paul la e tau falai. Ah, panikeke o le malu taeao. Ah, panikeke ia o se fuamoa foi. I. Viia le alofa o le Atua, Pelenatete ua toe mafuta mai. A o lea ua aulia mai le Aso Sa o Tama, aemaise tama o le toafaigaluega. Faafetai le alolofa i si o matou itumalo. Ia, malo faafetai. O Pepine Navy, talofa ia lua susuga, malo le soifua maua ma le lagi e mama, mafuta atu i Brisbane, manuia le aso. Ia, manuia foi lenei aso Pepine. Lucy Pilisi o lo o patipati mai i le tatou polokalame, ma alofa mai i lenei taeao. Ta le lima i, afa le lima i Australia. I. Ia, o Penatete foi lea ua momoli atu alofaaga i le lua sasa e lua faapea Joe ma le mamalu o le tou aufaigaluega, momoli atu foi alofaaga i si ou tuagane ia Tuiloma Telea ma Leoleoga ma le fanau i Fasitootai, tuagane ia Sio ma Tagilima ma le fanau Avia ma le la fanau, Senara ma Aukuso Sina ma Evelyn i Vaiteleuta, Mina ma Satala ma le aiga i Tanugamanono, faafetai. Ia, lea ua momoli alofaaga Penatete i nai ou aiga. Leata Ioane, alofaaga mo puapua, faamolemole i lenei taeao matagofie, tatou alafai faatasi i le fiafia o le tatou Tama Faalelagi. Faamalo foi i lua susuga, tulai mai le foe, amatalia polokalame matagofie o lenei taeao. Faamanuia le Atua i le lua feagai ai ma galuega o lenei aso, faapea foi le tou ofisa mamalu. Momoli atu momoli atu ai ma ota alofaaga i si ou nuu pele o Aleisa. Tamaiki o le Jungle. God bless. Faafetai mo alofaaga. Ia, le foi faatoa ta iloa atu lea igoa o Aleisa o le tamaiti o le Jungle. Le iloa po o i la lea na pue ai ata foi o le Jungle Book. Ia, ma. Ia, o Alisi Utai, po Utai, manuia le lua polokalame, alofa atu i lua susuga, faafetai. Malo faafetai. Ia, atonu ai o pau ia o alofaaga ua momoli mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, aua foi nai o tatou aiga, ia e le gata i Samoa nei, ia faapea foi ia atunuu e mamao. O le, o le, o le taeao nei ta o le 6 le na faapea e, e, e sii ai le tai o le pei lava e, e foi o le e tau o le spring tide. Faamauina ai foi le tai pito i maualuga o le tausaga lenei, masina nei o Aokuso, taeao nei, maualuga ai le sami. Maualuga ai le sami. Ta o le 6 ananei, taeao. Ia aua ou te lagona lea ua Aokuso, ia lea ua tapena le spring o atunuu la. Lea ua laa uma le kau malulu a Niu Sila ma Ausetalia, ia lea ua tapena mai. Ia a o lea la e faamauina ai e tatou le spring tide, e ese mai le mea foi lele o le king tide lea na lea na lavea ai ia Tuila, Tuila ma Lalomanu ma nai vaega o le tatou atunuu. E ese la mai la ma le ma le tama lea o a o nei la i le 6, a le faapea o le o nei ma nai aso e lua lea e lumanai, ia o le a matauina lava le maualuga o le suasami. Ia o nai vaega faapena. Ae o se taaviliga ia o le lalolagi. Lalolagi. E le o se vaega foi lele e tau faalogo atu foi i le au vaega o le suiga o le tau. Suiga o le tau. E le se suiga o le tau le mea lea. O taaviliga foi ia o le lalolagi ma le faatulagaina o paneta ma le masina ma le la, ia lea la ina alu i luga le suasami. Suasami. E faamauina la le taeao nei, ia o le pito maualuga lava lea i le tausaga atoa lenei. Ia. Atonu foi o le se mea fou, aua ina ua ola mai lava taitai ou te faalogo i tala o le tau, ia e i ai taimi la fai mai o le sami e siisii. Le vaaiga i ona tua atu. Ia, ma le manaia la lea ua faamalamalama mai e Pule, e eseese mai le ua ou faapea ai o le vaega foi lea lea na aafia ai ia Amerika Samoa ma le atu Aleipata, ia e leai la e eseese ia vaega ia na pei lava se tsunami le tama lena lea na oso i Tutuila. Ua o le tama la, o le tama lea na oso i Tutuila o le galu, e faki. Ae pei lava la o le mea lea o le spring tide, na o le magee, na o le alu lava i luga o le suasami, ia na ona sau lava foi lele magee e pei e una oo i luga le, ae le faki la le galu. Ae na o le sii o le suasami i lona tulaga maualuga, ia tulaga nai vaega mo le taeao nei. Ae lea ua fetaui lelei lava mo le faamanatuina o le Aso Tama. Ioe. Ua 26 minute tea ai le itula e 7, ia pei ona saunoa Tavita o le afa o le 7. Ia see mai ia le vaega a le Faataua le Ola, faatalofa atu i le Susuga Papalii, ia ma le aufaigaluega a le Faataua le Ola, ia mo lenei polokalame matagofie. Taulogologo foi ia nai vaega ia ona ua tele nai faafitauli e aafia ai tatou e ala i le polokalame o le faatauaina o le ola. Afa o le 7, ia see mai le tofa ia Luatua ma lona auvaa, ia faaauau ia le latou polokalame o le faataua le ola. Taua. Ia, ou te lagona o le a toe fai se isi malologa, ia, e pei ona saunoa Pule, ia, ae avatu pea ia fautuaga i le mamalu o si o tatou atunuu, ia vaavaai lava lo tatou saogalemu po o fea lava le mea e te agai i lenei aso, pe te agai mai i Apia, pe te agai agai i Savaii, alu i uta o le Maumaga, ia, tatou tuutuumatai lava lo tatou saogalemu, ia, ia mafai ona tatou aulia lelei atu le aso, le aso Sa e faapitoa nai o tatou tama. Sao lelei, manaia le fautuaga. Ia, ae manatu o le avanoa lenei o le tatou polokalame talofa, faamanuia ai le Aso Sa o Tama. Ia. O ia, o lea ua i ai nai alofaaga ia ua a. Ia, kope la nai tama ia faauma ai loa taua a. Ia, o la matafai o lea Fiso Atilua momoli atu ou alofaaga, Aso Sa o Tama i Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima. Faafetai Lama. Puipulau Seuteni, morning, malo galue lua sa seelua, momoli atu matou alofaaga i tama uma lava o si ou nuu o Salelologa, ae faasili ai matou alofaaga ma si o matou tama ia Pipi Sa, manuia tele le Aso Sa o Tama mo oe le tama pele, manuia foi oulua Aso Sa o Tama i lua susuga manuia le lua aso. Faafetai tele. Malo Puipuiau, manuia foi le Aso Sa o Tama. Ia, atonu na pau lea o nai alofaaga ua molitai mai. Ia, o le a tuu atu e fai se tatou malologa, a toe taliu mai, ia, faatasi mai lea o le tatou vaega lea o le faataua le ola. Thank. le toe tali mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, o le taimi foi ma le faataua le ola. Faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, lea foi ua matou faatasi, ia, ma le Susuga ia Tamikisa, ia faapea le Tofa ia Leala, ia, aua le faatautaiina o le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua manuia ia lua susuga i lenei taeao. Faatalofa foi i lau susuga i le faifeau, ia, aemaise foi o le maimoa faafogafoga o le atunuu. Ia, ua te ligoligo lava lou fofoga i le taeao, lau susuga i le fofoga o le polokalame. Ua matagofie foi lenei taeao i le faaiuga o le vaiaso, feagai ai o le tatou atunuu i feau ma galuega, ia, aemaise foi o le fanau o lo o feagai i totonu o faleaoga, le aoaoina o le poto salalau, a o tapuaiga malu foi a tama ma tina matutua ma le Ekalesia. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao, a mai le taeao, talitonu lava le faamoemoe ma le tatou polokalame nei, ia o tatou maua faatasi le malosi mai le Atua, ma si o tatou paaga o lo o matamata mai, ia ma maimoa mai i atunuu e mamao, luga o upega tafailagi, ia e ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou polokalame Talofa Samoa, ia ma le tatou Faalapotopotoga o le Faataua o le Ola i folauga o le tatou atunuu i lenei vaiaso, aemaise o lona faaiuga. Aemaise foi o lenei aso, Revo, le aso e faataua lava mo tama. Mo tatou. Ioe. Ua o matou e po le aso o Oketopa ea. E faatalofa atu ai i tama, tama uma lava si o tatou atunuu, le gata o le tama faaleagaga, ia aemaise foi o tama i totonu o tatou afioaga, totonu o aiga, ia aemaise o tama matutua, tama feoloolo, ia ma tama laiti foi. Ia ma i latou foi o tapena o le avea ma tama. Ia faatalofa atu ia te outou i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Malo. Tuai ma. E se mea o faafatuulu i lou mafaufau i lenei taeao. Ia, na lou fofoga Samoa lea, o le a tatou polokalame. Ia, o le a tuu atu le avanoa ia Tuaimau e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei taeao. O lea ou te vaavaai atu o le tatou manatu autu, vaai i luma atu. Ia, Tuaimau, se i fai sina faamatalaga puupuu po o le a le autu moni o lenei autu ua tatou mafaufau i ai i lenei taeao. Ia, faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga Koloseta o lo o tu foi i le foe i lenei itula o le afiafi, oi o le taeao. Ia ou te iloa o lea ua oo mai foi le tatou savaliga i le vaai i luma atu. O le naunautaiga lava ma le faamoemoe e pei ona fai mai le tatou mau, afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. O lena e maua i le muamua Korinito e 15 a o lona fuaiupu e 19. A tatou tomanatu i ai, o lo o tatou ola pea i se olaga e fusia tatou i le tele o faafitauli ma faigata. O lo o tatou i ai pea foi i se tulaga o le tauaina pea i totonu o aiga, i faalapotopotoga, o galuega, o ekalesia, ia, so o lava se mea o lo o i ai sauaga. A lea ua toe tilotilo le tatou nei galuega le faataua o le ola i lana, i lana ia vaai i ai foi lele i ni auala ma ni nisi foi o fuafuaga e mafai ona fesoasoani ai i o tatou aiga ma le atunuu ina ia vaai i luma atu. O le a le galuega e te faia, o le a le mea e te faatinoina, ia mamao lou vaai po o le a se faamoemoega o lena mea, po o le a le faamoemoega lena e te vaai ai. Afai o lena e te faia lava le tulaga lea o le sauaina po o lou nofoai lava o oe ma ou faafitauli, lea la ua aumai le feau o lenei taeao. Tilotilo i luma atu po o le a se faamoemoega o lou saua lena e te saua ai. Tilotilo i luma atu po o le a se faamoemoega ma se taunuuga o lou nofo ai pea mo faafitauli ma saisai ai lava ia te oe. Afai ua liua oe, faamalosi le isi ou tagata. O le manaia lena o lou vaai agai i luma ina ia mafai ona e iloa atu le tele o mea la e tutupu, e mafai ona e malamalama ai i le tele o mea o lo o moomia ma le siosiomaga na e te i ai. E i ai le feau taua e mafai ona tatou galulue i ai ina ia tatou maua le malamalamaaga. A tatou mafaufau i le tala ia Peteru a Koloseta, o Peteru se soo e latalata tele i le Alii. Ae i le taimi na afatia ai le faigamalaga a o folau i luga o le sami, na agi mai le afa ma na matua fefefe lava ma matatau au soo o le alii. Ae ina ua malosi lava le matagi sa silafia e le alii ua afatia ona soo, na savali ai i luga o le sami e fia alu e vaai ona soo. A o le mea na tutupu i au soo, ua fefefe. O le manatu o le au soo, o le aitu le mea la e savali mai ia latou. Ae na silafia lelei e le alii lagona la ua lagona ai, a. Fai mai le alii, aua tou te matatau, o au lea o lo outou alii, a. Ae oso mai ia Petelo fai mai, afai la o oe o le alii, se i e valaau mai se i ou savali atu, a. Fai mai le alii, savali mai, e leai se mea e taofia ai oe, savali mai. Ina ua tu Petelo i luga o le sami, sa fiafia, a ua mafai ona ia savali i luga o le sami. Ae ina ua toe tetele mai le afa ma matagi, na o i ina na fefe ai ma magoto ifo ai i lalo. A, o le magoto na o Petelu na toe ee ai foi ma toe faapea atu i le Alii, Faamolemole ta fia ola. A, ia, o le mea ua tupu, ua vaivai le faatuatua o Petelu, a, ua leai se faatuatua ma se faamoemoe, ona o lea ua gata i i lana ia, lana ia tilotilo ma lana vaai, sa leai sona mafaufau e mafai ona savali i luga o le vai. A, sa leai sona mafaufau e toe aapa atu le Alii e laveai mai o ia. E tele taimi tatou te magoto ai i o tatou faamoemoega ma o tatou mafaufauga ma mea tatou te faatinoina. A Toloseta, afai e te magoto lava oe i aso uma o lou olaga, ua i ai, tatau ona i ai se tagata e te aapa i ai e laveai mai oe ma toso mai oe. A, o le ala la e fai atu le faatau a le ola, vaai i luma, a, tagai agai i luma, ma e silasila mamao, po o ai e mafai ona fesoasoani, a o ai e mafai ona laveai, a o ai e tu mo oe i taimi o puapuaga. A, o lo o tele tatou organization e mafai ona e, na e malaga i ai, aua te nofoai. E pei o le tulaga lena tatou te tilotilo i ai. A e malaga i luga o se train, e tasi lava le auala e alu ai le train. A, e le pei o tatou auala i nei, e te sau e afe i Malua, e te afe i fea, e te afe i fea. Ae a alu le train i luga o lana auala, e sao lava se i taunuu lava le mea i ai. A, o le naunautaiga lena o le tatou galuega, ina ia mafai ona aua ne i tatou magoto ifo i o tatou faafitauli. Ia avea i tatou ma ni tagata e uumau pea le faatuatua i o tatou lima. A, a vaai atu o vaivai, ia, pei o le mea lea na tupu ia Mose a Koloseta. Ako i lalo papatusi, sisii lima o Mose i luga, ina ua kiga foi lona ia mafaufau. A, taimi e kiga ai o tatou mafaufau, vaai la i le mea sa tupu, na o atu ai ona uso a Arona toe tuu i luga lima. A, vaai atu lava a vaivai, aua e tuu loa i lalo lima o Mose, tupu loa le faalavelave. A, ae na tutu atu ma toe tuu i luga aao o Mose, ina ia mafai ona taunuu lava le mea lea e manao ai Mose, le faamoemoega lea o le faaolataga o Isaraelu, ina ia mafai ona taunuu le nuu o le folafolaga. Pei o le vaaiga lena tatou te tilotilo i ai, e le mafai ona tatou taunuu i le mea lea tatou te faamoemoe o le ola e faavavau, pe a tatou le vaai mamao i luma ma tatou tilotilo i nisi o tulaga ma vaega e mafai ona fausia ai o tatou loto ia tasi. Ia pei o lau ia na, po o se faaopoopo a Leala. Faafetai. Faafetai i le susuga i le faifeau e tusa ai foi ma le faasoa matagofie lea. Pei o le matagofie lena lea na fai atu ai le tala. A manaia le amatamea i le ina i lau tina. Pei na te sufia mafaufauga ma lagona o le taeao o le Aso Faraile. O le aso lenei o lea ua tapena ai le fa ia ia le aiga. Se meaalofa a tinā ma le fanau e molioo i le tama o le aiga, leaga o ia o le taitai o le aiga. A tatou tagofi la e vaevae lenei mea o le ona o le manaia ia o le mea lea e aumai o le o le vaaiga taulai, o le vaaiga mamao i le po o le a le vaaiga a le a le a oe le tama, aemaise lava le vaiaso lenei. Ua faataua ma tatou talanoa ia i le vaiaso o tama. Tapenaga o le aso e faataua ai tama i totonu o aiga. Leaga o le tele ia o le taua o tama i totonu o aiga. O tama o le taitai. Taitai aiga ma le amiotonu. Oka se manaia o lea faalupega ua ave i ai. Tama lea e te matamata mai ma e faafogafoga mai i lenei taeao, manaia ia o se taiala lea ma se faalupega lea ua avatu ia te outou. Taitai le aiga ma le amiotonu. A vaai foi la i le faafogafoga foi la lau susuga i le faifeau i le folasaga lea na faataoto atu e Tuaimau, le amataina o le taitaiga o le nuu o le Atua, lea e faamatala e Tuaimau. Faapea la taimi na i ai ia Aperamo, faamoemoega atoa o Aperamo i lana fesootaiga ma le Atua, ia manuia. I faamanuiaga na manao i ai le Atua, faamoemoega lea sa i ai Aperamo. Faapena foi le faamoemoega sa i ai ia Mose. manao e fia oo, pau o le mea ona ua le usitai. A o le faamoemoega atoa o le mea lea, ia faasaoina. Vaai foi la le manaia o le faalogo lelei o Mose ma le naunau i le faamoemoega a le Atua lea na manao i ai, alu e aumai le nuu. A, lea na fai atu le Atua, aveese ou seevai. A lea na aveese seevai o Mose, se i lagona e Mose le po o le a le feau a le Atua o le a e avatu. E te iloa na ala ai ona fai seevai a le tagata e polota ai le tiga, tulou lava le maimoa ma le atunuu, a, tiga ona aao pe a soli le, ae te iloa vaai ane tama po o le a le mea lena e poloka ai oe. A, vaai po o le a se mea o poloka ai lau faamoemoega i le lumanai. A, lea e manaia ai le, vaai po o le mea lena e poloka ai lau vaai i le lumanai o lau aiga. Lau, lau savaliga, lau taitaiga. A, vaai taulai i ai i le vaega lea, le taua ia o a faafitauli o lena e ponatia ai lau taitaiga. Fai mai le vai manaia o le tala a le Atua na fai atu, aveese. Aveese ou seevai. O sa le mea nei. Manaia le mea, vaai atu i le mea lea e poloka ai lau vaai mamao faafitauli. Lea la fai mai ia, fai mai le Atua ia Mose, aveese. Vaai lau vaai na la poloka, aveese. Ae tatai le aiga i le ala o le amiotonu. Tatai lou aiga i le ala o le filemu. Tatai lou aiga i le ala o le manuia. E talitonu foi, e galulue faatasi oe le tama ma le tinā ma le fanau. E taua foi la le mea lea na e faaopoopo i ai le le fetalaiga Tuaimau. A, lea ua mamanu e Tuaimau le tatou taeao i se mamanu matagofie e nanamu ai le ula a le tama. A, e nanamu ai lana faasolo. Se se i faasolo ane ai le fanau. A, se i faaula oe e le fanau i se ula matagofie e sui fifiloi ai le taeao o le Aso Faraile. A, aemaise o le Aso Faraile Aso Toonai. A, na e laei loa laia i le Aso Sa, o le laei o le ola, ola le matagofie. A o le taua foi la o le tatou faasoa i lenei taeao, o lea foi la ua aumai ai foi la le vaega lea, aua e tasi lenei vaega e vaatuia ai le vaai a le tama, o vaivaiga faale-soifuaga, a, o vaivaiga faale-tagata. A, o mea ua faalogologo tala ma mea foi le, o le vaai manao i ola faatusatusa le isi tama i le isi tama. A, ua maua le tamaoaiga o lea ae lima vaivai. Pe o le isi lea vaega e fefulifulisai ai le mafaufau ma avea ma mea e ponatia ai lau vaai. A, lea vaai atu ai loa faapea atu, a ia ia o le, o le, o le Aso Sa o tama o si aiga le la. A, o le a taumafai e tuu oe i o, a, ae e le o gafataulimaina ma lou tamaoaiga. A o le manaia ia o le tatou taeao, lea ua tatou talatalanoa. Afai o le a lava le mea ua foai e le Atua i ou aao, mea na e fai ai le Aso Sa tama. Viia le Alii. Ae e te tausisi loa ma na e fosi atu lou malosi i le mea e le ausia, ia na la le vaai lea le mea e aumai, e faatupu ai lagona le manuia. Ia ave ma mea afaina le tama le tina o le aiga, ia a o le a o le savaliga foi o le fanau, o le a le lelei. Ae taua, o lea ua ou na ona ou faaopoopo atu e tusa ai foi ma fetalaiga atu ai mau. Malie, malo faafetai o manatu foi ua faaalia, o le taua lava o le o le tulaga lea ua tatou talatalanoa ai, ia aemaise ai o lea ua tatou faamanatuina i lenei vaitau, a, tonu lalo ia ia tama, ia manaia tele le le valaauina lea o Mose, le nofo lea na valaau i ai le leo, aveese ou seevai. Ia tele lava ia faatusatusaga e e taunuu i ai lena mea, o la na silafia lea e le Atua, o vae lea o le tagata o le a ia taitaiina, aveesea lona nuu o Isaraelu mai le pologa. O lona uiga, ia o le isi mea o le sootaga a le tagata ma lona faasinomaga, le eleele, ia tatau lava ona tu le. Ia alu atu foi le feagaiga fou, o le pau lava lea o le mea na fai mai Iesu, a fufulu lava vae, ia mama foi ma le tino. Ua ua silafia le, le, o le, o le aualii lea na te mulumulua latou vae, o le aualii lea a o atu e talai atu, o vae lava mea, ia vaai ia o vae alii tama po o fea le mea na e te na e te agai i ai. Ma fai mai le tala a le isi, e i ai le faifeau fai mai, a maua e le, o le tama o le aiga, a ona maua lava e pi, e tolu lava pi, fai mai le, e muamua lava o le pastor, o ia o le faifeau o le aiga, a, o lona, lona lua, o ia o le protector, e protect ia lona aiga. Ia ma lona tolu, o le provider, ona ia na te aumaia mea i totonu, a e maua lava tama ia pi la e tolu, oka, ou te iloa e matua, ia o lo o sauni atu foi e le tinā, ia ma lona, ma le fanau, ia se mea alofa atu sili. Aua e pei e, o tau vaavaai i le tele o tausaga pei e faaleano tele ia ia le vaega lea o tinā ma i le aso o tatou. E saolele ia lau saunoaga lau susuga. Ae pei e. Ioe, e taua. Ua ou lave fau se e saunoa. E oo loa i aso, ia, faataitaiga lea na mavae atu nei le aso Sa o Tinā. E, e. Te vaai la ona le aso a tina. Sa tapenapenaga ma Ola ola e le feilaila fai. Ah, ia faapenei ia po amata mai le aso Lulu e uma le vaiaso. Ua leva ona pipii ia tama le lisi ia tina. Ah, pea a maua lou totogi mai le mea lea. Ah, ai si au fanau ma ia tautuana le lau matotoniga ma mea ia. O le laei. Ah, o le laei. Ae oo loa le aso tama, tole. E fai atu loa mai, se i oo le aso. Se i oo le Ia, ai ona o tatou, ia o le uiga foi lea o tatou faatama, ia, e le fai tatou alo le ata o le laau, le susuga i le faifeau, aua e oo loa le aso faapea, ia faapea mai loa le tama, ia, o le isi tina mai, a ua lava laga lua, ua lava lena. A, ae ua, pei o uiga ia faale-aso, a o le mea malie, o lena e te faatupu le faafitauli. Uma loa le lua, se valevale atu loa ia tolu, fa, leai loa, pisa loa. A, a o le taua ia o le tatou, le mea lea ua faasoa atu ai le faifeau, a, se e le o le, e le o le tamaoaiga i le tino, a, ae a ola oe i le aiga, tama ma le tina i le alofa ma le, ma le faamaoni o le Atua, sili atu lena. A, a o le suiga lelei, o le suiga le mea taua. A, aua o mea nei pei ona tatou, tatou talatalanoa ai foi. Ia o mea ia o mea o e, ia aua o isi aiga i le vaitaimi lenei, a, ia o le pea, ia, ai po o fea se, se faletalimalo e ave ai tama, a, ave e faatafao ai ma ave e moe ai, alu ese mai ma le aiga, a, ia o le mafaufauga lava ia faatina, o le, o le valevale alofa, a, ma le naunautaiga pea, ia, tatou fai le mea lelei ia tama, a, ia pe ave foi po o fea se mea e faatafao ai tama i lona aso. Ia, ne i, ne i naunau, a o le upu foi lea, ne i naunau, ae o le tatou, o le tatou ia tuualalo, a, ia na ona seu le manu ae taga'i le galu, a, vaai ne i nanau tele i le vaega lea, ae i ai le mea i luma atu, a, e i ai le tamaoaiga i luma atu i le faasoa po o, po o lelei ona faasoa, a, a o se tamaoaiga foi, ia faasoasoa lelei, ia laugatasia uma ai le aiga. Aua o le aso e na o le pau lava le pea e leai se eseesega o le o le o le aso sa o tama ma le aso sa o tina. Aua o le faatauaina o le aso sa o tina, e faataua ai lo latou tiute ma o latou faiva. Faataua ai o latou o pae ma auli, o latou foi o sootaga o gafa. Ia o latou foi e faia le tiute o le tuualalo. Ia lea foi la ua oo mai le aso faapitoa o tama, o le aso e faamanatu ai lo latou tiute o latou o taitai. O latou o a fea nei o pe lena lena e saunoa, o latou e avea le feau o le aiga e ala i o latou aao. E faapena foi la pe o le aso sa o tamaiti. E faamanatu i tamaiti, o le tou matafaioi o le usitai ma le faalogo. Vaai le manaia, le tuumavaevae lelei e le tatou Malo, a o le mea lena la i totonu o le Tusi Paia. Ia pei o le fesoasoani lea. Malo faafetai. E tuutuu i le matagaluega pea le le fasi faitau lea na aumai e Tuaimau mai totonu o le Tusi Paia i le tala lea ia Peteru ina ua fono atu ia Iesu a lea na savali. Ia ina ua mai ona ua vaai e faapena foi tatou, tatou te tepa loa i autafa i le tele o faafetaui, ia e le mafai ona tatou alo ese leaga o aga na o le olaga. A o le fesili la, a faapea la ia o mea ia tatou te fetaiai o faigata ma fita, alu tautevateva, e mafai ona tatou laveaiina e tatou ia tatou mai nei faafitauli o le olaga? Faafetai Koloseta. Tele lava le avanoa e mafai ai ona tatou laveaiina lava oe. A, e mafai lava e oe ona e laveaiina oe, leaga o oe na i ai le fatu o le faafitauli, o oe lava ia e ona le faafitauli, ae ala ona le mafai ona laveaiina, leaga ua le mafai ona e tago e aveese le faafitauli. A, e tele lava le avanoa, pei la le talanoaina la o seevae ia o Mose na aveese e valaau mai le Alii. A, o le isi foi vaega na ala ai ona fetalai ai le Alii ia Mose e aveese ona seevae, aveese mai lou tagata tuai, a, ae ia e tulai mai o oe o le sui o le Alii o lea la e alu e e te savali e fai le feau la e manao ai le Alii, a. A faapena tatou, a oo atu o lea e i ai ni faafitauli i mea e te fealuai ai, i lau galuega po o totonu o lau fale faigaluega po o fea po o le lotu, a oo atu loa i lou fale i le faitotoa, talai loa i ina au seevae tuu ai, a. Ae ulufale na o oe i totonu o lou fale, e ave atu le filemu, ave le feau o le filemu i lou aiga, aua ne i e alu atu ma le faavevesi, a. Ia pei foi ona tatou vaai, o le vaiaso lenei e faatauga i tama. Ia e sese foi lena tala na lua saunoa i ai e faaleano tele tina ia tama, a. Ona e taua tele tama ia tina. O ia o se taitai, o ia pei ona e saunoa i le 3P, na na e faamatalaina, e faapena foi P e tolu o le faataua o le ola, a. Be smart, be strong and be positive, a. A akamai le tama e na te malamalama i lana taitaiga ma le, ma le, ma le faaaogaina o ona seevae, a, e mafai foi ona tulai mai se aiga malosi, a. A lava foi le malamalama o tama e mafai ona ia faaaoao e lana fanau, aua e pei lava o tatou faalogo, o le, o le mea akamai o le faalogo, a. Ae A o ai e muamua amatamea? E tatau ona amatamea mai tama ma tina. A faalogo tama ma tina i leo fanau, e faalogo foi fanau i leo tama. Pei o le polokalame lena lea ua faaalu i le taimi nei. E amata ia te oe. E amata la ia te oe na e tago e talaveai oe. Afai e te alu i le lotu, aua e te alu na o oe. Ia e alu faapea ua e alu i le lotu faapea ua e toaga, aua te alu na o oe i le lotu. Alu atoa lou tagata i le lotu. O lona uiga i lena mea, aua te alu na o le tino, aua te alu na o le vaai mai o le nuu o na e te lotu, aua te alu ona o le vaaiga a le faifeau, aua e te alu ona o la e faapea, faapea lava lou toalua ma lau fanau e ese lou toaga i le lotu. A o le mea la e i totonu o lou loto, e le o i ai sou agaga e te faalogo ai i le upu folafola. Uma mai loa le lotu e foi mai le fale, e sau loa o le mea e tasi, a, ona o lea e te le i alu atoa i o le lotu, na e alu lava oe na o oe, a. Ae ia e manatua, a e alu i se mea e te alu i ai, alu atoa ma lou tino atoa, a, lou fatu o lou agaga. E mafai la ona e laveaiina oe lava ia ia te oe, pe a e malamalama, a, o oe o le taitai, pe a e malamalama o oe o le tagata e te puipuia lou aiga, pe a e malamalama foi o lou tulaga e te tausia lou aiga. A, a e malamalama foi la i le smart ma le strong positive, a, po o a lava faafitauli e ono avatu ia te oe, e mafai lava ona e tu pei o Samasoni, a, ua gaulua lava le faafitauli ia, ia solofa mai lalo, a. Ae a faapea e le mafai ona e gauluaina le faafitauli, ia e te nofo ma oe e tali le palapala, a, leaga o lea ua le mafai ona e fa... Ae o la'u ia malamalama ma le iloa i ai na o au, a, e mafai lava e oe lava ia ona e tago e laveai oe, leaga o oe na e te nofo ma le faafitauli, o oe foi na o le fatu o le faafitauli, a, o le fatu o le faafitauli na amata e oe, o le fatu foi la e mafai ona aveese ai e oe. E pei o sa'u toe tali atu lea Seta. Pei o le tautalaina o le mataupu lea pei e o le isi faafitauli lea o le le faasoa. A. Aua e pei o le mea lea e manaia ai le o oe lava la e i ai le ki ma le tatala o le foia o lou faafitauli, ia, i auala e tatau ona ona foia ai. A. Sa lea saunoaga a lau susuga, na ona faaopoopo lava i le fetalaiga tuai mai. Masalo e silasila mai o lea ma te kuina atu le a. O lea lea i ai i luga o le faaupuga faapea malu i fale. I, malu i fale. Malu i fale, manaia ia lea e fai mai le tatou le tatou autu lea i ai. O le vaai, o lau vaai mamao, o lau vaaiga taulai, ia o le o le ola e faamoemoe i le mea o na ia te oe. Manaia la ia o si faaupuga lea e pei ona matamata mai Samoa, o lea e i ai le taiala tele lava lea i luma o le ofu lea ma te ofu atu ai tulou ua le maimoa mai, a, lea e fai mai e malu i fale, tama, malu ia te oe lou aiga. E malu ia te oe lau fanau. Ma le taua ma le manaia o sia faaupuga. A lelei lau taitaiga, malu ia te oe lou aiga. A manuia au taumafaiga, e manuia ia te oe lou aiga. O le naunautaiga lava o le tatou polokalame i lenei taeao, ia taumafai e fefaasoaai lagona lea pei ona e fetalai, pei ona saunoa le susuga i le faifeau, o le fefaasoaaiga o manatu ma lagona e malamalama ai se mataupu. O le fefaasoaaiga foi o manatu o oe le tama ma le tina, e faafaigofie ai ona tauave le lua avega. E femalamalamaai lea e pei ona faamalamalama mai e lau susuga i le faifeau, ia pei ia e tolu, manaia ia. Lea foi ma faamalamalama foi e Tuaimau le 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 taiala foi lea faataua o le ola ia, ina ia atamai ai le tagata. O le taua foi la ia o le vaega lea, lea foi e taua ai Samasoni, taua ia o le vaega lea. Ae manatua le taua ia, ua manatua, e tele lava o mea nei, tatou te talanoa lava ma e faatumua le mea lea o le olaga faaleagaga o le tagata. O le olaga i faalalo nei, e gata lava i lalo nei. A o le faamoemoega atoa o le mea lenei, o le tatou saili malo i le ola e faavavau. A tatou maua se agaga mo le Alii, viia le Alii. A tatou faasaoina mai se agaga mai faafitauli ma faafatiatamai, foi le viiga i le Atua. O le agaga pito sili lena ona taua i le tatou faasoa i lenei taeao. aemaise la e matamata mai o tatou aiga. La e matamata mai le tama, la e tapena le taeao e sauni e alu e fai le faatau. Sauni le tina e o ma tamaiti, se i vaai ane. Na ona faaoo, se foe a faaeletau. Toe silasila ane po o gafataulimaina le faasoa, ne i nanau tele i le vaega lea, ae vaai po o lava le faasoa. Vaai po o lava le faasoa, talanoa ia tama. Talanoa, taua i le mea lea na e fai mai ai le susuga i le faifeau, taua ia o lau faasoa. Taua lau faasoa ia tama. Aua e i ai le pogisa ni e fai, e sau e le faamalieina ai le tama, tasi lena vevesi. Sau loa e le o i ai le mea lea na manao i ai le tama, vevesi loa. A o le taua ia o le mea lea e te le i, te le i sauni i lalo, tapena muamua. Lea foi la sa e fesiligia ai tuuaimau i le vaega lea, e mafai lava e fai atu, ioe, tele le mafai. Tele le mafai Samoa. O le ola aoaoina lelei o lou mafaufau ma le ola aoaoina lelei o lou tagata, e tapena ai e tali le mea e taimi e oo mai ai faafitauli ia, ua lava tapena ai oe. Faapena foi i totonu o tatou aiga. O le taua la o le mea lea e pei ona e faasoa i lenei taeao, lea foi la e matamata mai ai le tatou atunuu, ia maimoa mai, ina ia mafai ona tatou momoli atu se feau. Aemaise lava lea e pei e faamamafa ai le tatou talanoa, ona o lea e aga atu le atunuu e faamamalu ma faatauaina le aso o tama. Ia, e pei o tama o le Tusi Paia, tama o le atunuu, tama o aiga, ia ma le tama o le lautele, e mafai ai ona fefaasoa, ia ma taumafai tatou te galulue faatasi. Taua lea o le tatou faasoa, ia aua ne i i ai se agaga e, ina ia e uma atu le aso sa o tama, ae tulai mai ni faafitauli. Aua e pei o le agaga lava lea e pei ona talatalanoa i ai. Ia, pei foi ona malie foi i le faalogologo atu i le faasoa mai o Tuaimau, ia faapea foi le susuga ia Leala. Ia, aua o le tatou lava manatu autu i lenei aso, o le vaai agai i luma. Ia lona uiga o le uiga o lea mea, o le tatou vaavaai i tua atu. Ia i ai se faamoemoega o se mea e agai i ai le tatou, aua e leai ma se aoga o lenei olaga, ia pe a faapea le ituaiga ola foi lea e ola faasamasamanoa, e leai se mea e agai i ai. Malie foi le faalogo atu i le mea lea, a le lava le faasoa, o matou ia o tama e le, pau lava le mea matou te mananao ai, o lou tau fai atu i lotu toalua ma latu fanau o la e, o la e fiafia, e le lava lena meaalofa sili ona lelei, ia, aua le faamanatuina o le aso lea e faasino tonu ia matou o tama. O le a le faamoemoega o le pei la ona tatou talanoa ai, le olaga lea tatou te ola ai, e tatau lava ona i ai ni o tatou mea tatou te faamoemoe i ai. Aua a faapea e leai se mea e agai i ai, se pei o le mea foi lea e i ai se tatou goal e agai i ai, aua a leai se goal, ia e pei lava o le taaloga lakapi foi lea, aua a leai ni pou, ia lona uiga e alu faasolo atoa e le iloa po o fea mea e score i ai. E sao lelei lava, e manaia ia le mea lea ua e fesiligia. I le, i le, i le, i le agaga o le tagata i le galuega lenei, e tatau ona muamua faataatia se alafua. E tatau ona faataoto se alafua e fuafua i ai au fuafuaga. O le, o le a le, le a le alafua lea? Ia, faataitaiga pei o le tagata fau fale, po o le tagata sa fai sona fale. Nofo ai le aiga vaai atu ua toatele. O le a, le a le isi laasaga e fai e le mafaufau o le tagata lea? Toe tilotilo pe e mafai e le fale lea ona nonofo uma i ai tagata nei. O le faamoemoega o le mafaufau o le tagata lea, e mafai ona toe faatele atu se isi vaega mo le aiga. E taua ia. Ia, le gata i tapena o se, o tapena pe alu e fai se, fai se nonogatupe, e toe fai ai se, ia, vaai ni tagata ina ia mafai ona faamalieina le, le, le mea lea ua ona mafaufau i ai. A taatia la i totonu o vaega o le lotoifale o le aiga, o le a le taiala la e faamoemoe o le tama e faataatia i le fanau e manuia ai? O lau taatiaga, o tusa o lau faamoemoega atoa lea e te faamoemoe ai i lau fanau, ia manuia. Pau lava lea o le faamoemoega a oe le tama ma le tina, tatou matua ma fanau, i fanau. O le, o le, o le, o le faamoemoega atoa lea na manao e faataoto ai le alafua lea, manuia lau fanau. Mafai ona fesoasoani lau fanau ia te oe. Faamoemoega lena a matua. O le faamoemoega foi lea a le nuu i totonu o nuu. Faataatitia alafua ma taiala e limataitai ai le nuu. O le faamoemoega autu, manuia le nuu. O le, o le taiala foi lea, ma le mamanu lea, la e mamanu ai e le faifeau lana ekalesia. Mamanu i le olaga faaleagaga. O le faamoemoega o le faifeau, ia ola tagata nei i le talalelei. Ia manu, ia ola agaga o tagata nei mo le tamoega i le ola e faavavau. O le tele ia o le sootaga o nei mea uma. Faamoemoega uma a tatou nei, a le tatou atunuu ma i tatou uma, ina ia mafai ona i ai se mea i luma atu e taulai ai le tatou tamoega. Aua e pei o lea na e saunoa, e le ma te mea la e fai le lakapi i ia e leai ni pou. Ia pau la le mea o le oo i le fale o le aiga la le tatou lakapi. A o le pei o le mea lea e tatou te fau ni taiala, tatou te fau ni au ni alafua e mafai ona taunuu i ai le tamoega, e mafai ona taunuu i ai le savaliga a tatou aiga, e mafai ona taunuu i ai le lau taitaiga tama. O le taua lea o le tatou, o le ua e fesiligia, o le faamoemoega foi lea o le Faalapotopotoga. Ia aua ne i gotouga ou faafitauli, aua ne i avea le faafitauli o se faamamafa avega ia te oe. Aua ne i avea faafitauli o se mea e faapologaina ai lou mafaufau. Ae avea le faafitauli lea ma luitau ia te oe. Avea o se luitau i lou olaga. Aua e amatamata i le ata foi lele o Poika. Manatua le ata lea e tele ina sue ia, fai pagota foi ia mai, sue po o ai le atu e malosi. Faapologa loa lea lea o Poika ma lana mea uli. Ia o le tala lea i le mea uli fai ua lela ua le pologa. Fai mai ma le tala a le tagata lea na fai le mea uli, vaai, tago e aveese mai lou mafaufau o taua o tagata pologa. Ae tago e tuu lou mafaufau o lea ta te koleni ina te malolosi ai. E taua lena. E le o le faafitauli e faavaivaiina ai oe, a o le faafitauli lena e luitau ai oe. E lui ai oe e le tama. Afai o le a le mea o lea ua avatu e le tina, le a le faamoemoega lea na e faamoemoe i ai? Se o so o se faamoemoega e i ai lava faafitauli. So o se savaliga e i ai le taimi e faavaivai ai. A o le aoga le faataialaina ma le aoaoina o tatou, tatou te iloa ai le isi mea i luma atu. Taimi la e sau ai le faafitauli, ua iloa le auala e tuu i ai, ua iloa le mea e fetuunai foi lele, ina ia mafai ona faaauau pea lau savaliga. Aua ne i nofo ai i le vaega lea ma faafitauli lea, a ia avea o se mea e faamalosiau ai lau savali. Aua o so o se mea, la e fai mai Iesu, feagai uma oe, e le faapea tatou te omai ona tatou o filemu lea. E vaapiapi le auala. Lona uiga, o le uiga o lena upu, e feagai lava tatou ma faafitauli. A o mea nei, e fai ma luitau ma faamalosiau ia tatou. Ae fai mai Paulo, a ou vaivai, ia ona ou malosi ai lea. Vaai mai le manaia o lena faaupuga. Ia fesoasoani atu lea. Toe mau, e sau faaopoopo i le tatou. Faafetai lava i lau susuga, ua manaia lava le vaega lea ua oo i ai le tatou faatalatalanoaga. Aua so o se mea e tatau ona i ai se amataga, e tatau ona i ai se faaiuga, e tatau foi ona i ai sona faamoemoega i le mea lea tatou te galulue agai i ai. Pei foi la ona e saunoa i le taaloga lea o le lakapi, e sese loa le tulaga e tu ai le tama, oti atoa lava le plan atoa lea na manaomia. A faapea foi e tamoe le tama ua sao i luga o le mea e sikoa ai le polo ae alu atu le faia le mea e tatau ona fai, ae te i ua sasi ai, a, o le isi foi lena mea e tau atu ai, ua e le i alu i le mea na amata mai ai, a, e le i faalogo i le mea na faavae mai ai le taaloga, a, a taunuu loa, sikoa loa, tatao loa le polo, a, ae le o le taunuu tutu, e alu atu ai lea o le isi po, ua leai se faamoemoega, a, ua oti atoa le faamoemoega a le au. O le faamoemoega a le au, ia avatu loa le sikoa lea, maua ai le ai, a. Ae avatu ua le sikoa le polo ona ua faataalo ona fai, ia, a faataalo ona tatou faia o tatou galuega ma tatou faamoemoega, o le tali foi lava o le faataalo, a. Ae a tatou galulue punou ae ina ia mafai ona taunuu mea ia tatou te faamoemoe ai, aua o le faamoemoega o le Alii ia tatou omai i le lalolagi lenei, ia faamanuiaina i tatou i le tino lenei faitino aano ma ivi, a. Lea ua tatou maua ai le tino faitino aano ma ivi ma tatou i le olaga lenei. O le isi ona faamoemoega, ia ola fiafia lana fanau, ia ola fiafia, ia ola manuia, ia ola saoloto. E le i aumaia tatou tatou te pologa i le lalolagi, a. Na aumai tatou ia faataunuu ai lana fuafuaga mo tatou, ina ia mafai ona tatou ola fiafia. A o le mea, a o le mea mulimuli tatou te e faataunuu i ai o tatou faamoemoega, o le ola e faavavau. Ia tatou galulue la i le vaega lea. E leai la se eseesega o le tatou lui ia tatou maua le ola e faavavau, aua pe faapea mai lava o oe ua e faaolaina, ae uma ona e faaolaina i i ae te alu atu i o fai le mea valea, E le o se faaolaina. O le a le faamoemoega o lena faaolaina? O le faamoemoega o le faaolaina, ua na o mea lelei lava e te faia. Ua leai se loto leaga, e le toe i ai se ita, e le toe i ai se lui, e le toe i ai sou faapea atu a mea e sili atu au i lo le la, ua leai sou faamasino. Ua faaolaina oe i mea uma lava. Ae a faapea e te pese i le faaolaina ae te le malamalama i le faaolaina, lea la ua fai atu se fesoasoani faataulaula, aua e te alu na o oe i le faaolaina. Alu ma ave Keriso, alu atoa lou tagata ina ia mafai ona maua ai le ai lea tatou te gaugau i ai. E le gata ina tulai mai ni aiga malolosi, tulai mai se lalolagi malosi, aua o lea ua aumai tatou i le lalolagi, a o lea na toe aumai le upu a le Alii, tatou te le i omai e fai tatou ma ni o le lalolagi. A lea tatou te omai tatou te ola fiafia i le lalolagi lenei o tatou i ai. E pei ona fai atu foi le ala i le ofu lea matou te ofua, o le polokalame lea lea e galulue faatasi ai ma le Matagaluega a Tina ma Tamaitai, ina ia mafai ona avatu le feau lea i o tatou aiga. O lou aiga e malu lava i ou lima. A, e le malu lou aiga i lima o se isi tagata i tua atu o le siosiomaga lea e i ai. E malu lava lou aiga i ou lima ma ou aao tama. A, o lau meaalofa sili lena e manaomia, o le alofa moni i totonu o le aiga. A maua le alofa moni o tama i totonu o le aiga, e leai se aoga o tupe e tele, e leai se aoga o le fouili lea e feoai ai, ae misa le ao misa le po. A, e leai se aoga o le moega lelei ma le matagofie la e te taoto ai, a o la e te taoto i luga o tiga ma mafatiaga. A, e leai foi se aoga o le lelei o meaai ma le laulau, felagulaguai meaai, ae te ai ma le oogo a, te ai ma le oi, a, o la e te ai ma le oi, e te fiu e ai, e leai lava se magogi o ia meaai, a. Ae a oo ina suamalie mea uma i lau kofo, a, o le manuia lena mai lou aiga. Pe a lava le mea ua maua i ou lima, ola i ina. A, a tatou tilotilo i le mea lea ua i ai le tulaga o le, o le olaga i le tatou atunuu, a, ua matua taugata le soifuaga. Ola ia iloa poto, a, poto e ola, a, ia e poto e te ola, ia e poto e fai lau filifiliga, ia e malosi e mafai ona e faia mea uma e manuia ai lou aiga. Ia e tagolimalua na o lou lava toalua ma lau fanau, a, ae aua ne i aapa fua i tua, ne i te i ua afaina ai fua le manaia ma le matagofie ma le matalasi o le tulaga lea e i ai. Pei o le tatou pese lea ua tapena ai le faatau o le ola i lenei itula e aualofa atu ai i tama, a. Ia faamalolosi ma faatamatane, a, ia avea oe ma se tamatane, ia tautuana lou tiute i totonu o lou lava fale, a. O lou tiute, o ou lima e ola ai lau fanau ma lou aiga. E le mafai ona fesoasoani mai fua nisi tagata pe a aunoa ma le amatamea iā oe, a. E amata iā oe le ola o lou aiga, e amata foi iā oe faamoemoega o lou aiga. E amata iā oe taunuuga lelei o lou aiga. A, afai o na lava e leai sou mafaufau lelei o i ai i le taimi nei ona o le o lou mafaufau se meaalofa e avatu tiga, a le tele o taimi e avatu ai le meaalofa tiga, a, a uli le ofu, faaaulelei oe, lula lelei le fusiua, tapena le laei fou pe a e alu i ni pati o le galuega, e le i lava na meaalofa, a, ma le kuka magogi i aso uma, o aso uma e avatu ai lava le meaalofa tiga ia tama. Ae pau lava le mea ia faasoasoagi atu tiga, ia tautuana aloalo ese lava mai le mea lea o le ava malosi e ave ia tama. A, o le taimi lena e te aumaia ai lou toalua i ou tafatafa, o mea uma na vevesi ai lena tausaga, a, milimili lava le ulu o tama ma talatalanoa i ai, o a mea uma, o lau meaalofa faamagalo. A, faamagalo atu mea uma na tutupu, po o fea mea na tu ai ou vae tama i le amataga o le tausaga seia oo mai i lenei, ou te faamagalo i le mea na i ai ou vae, ae ia foi mai lava ou vae i totonu o le mea lea ou te nofo atu ai. A, Koloseta? Ia pei o lau toe fesoasoani atu lea, faafetai. Ia, malo faafetai ona o le manaia le faasoa, ae ona o le tatou taimi faatulagaina, ia, avatu i lau susuga Leala, po o i ai se mea e toe fia saunoa i ai. Faafetai, faafetai lava mo lau susuga mo le avanoa. Ia, o lea pei lava o le aotelega lea e pei ona tatou faasoa ai pea i lenei taeao. O le faamoemoega autu lava lea e pei ona i ai le Faalapotopotoga, ia mafai ona faasaoina mai se ola mai faafitauli ma fatiatamai o lenei olaga, aemaise foi o le feagai ai o le tatou atunuu i lenei vaiaso, ia ma le faamamaluina ma le faatauaina o le Aso Sa mo tama uma lava o le atunuu. ae le i faaiuina le polokalame, ia e momoli le faatalofa atu i tama uma o le atunuu, aemaise ia si ou uso lea o ai nei o Lega, Lega Tea. Ia faatalofa atu foi i le tina ia Tua Maalu, Tuluatea. Ia aemaise foi o le aiga i Lotopa, o se vaega lea e fiafia lau e latou e matamata mai i le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao, o a mai le taeao. Ia ma nisi lava o tama, tama ia Pola, tama ia Tapunuu, tama uma lava o Ekalesia i Vaitele. Ia faatalofa atu ia te outou i lenei taeao ona o le tatou polokalame o lea ua faamaea. Faamanuia tele le Aso Sa o Tama ia te outou. Ia aemaise foi si ou tama i tua i Saleaaumua Aleipata, ia ma le tama ia Pati, Pati Vili, ia faatalofa atu ma tama uma lava o Saleaaumua matamata mai, faatalofa ma faamanuia atu le Aso Sa o Tama ia te outou. E talitonu e le o palapala malo ma le tamaoaiga i tino, ae o le agaga tatalo a le Faalapotopotoga, ia toe faaopoopo e le Atua aso o le soifua, auauna ai tama i totonu o le tatou atunuu, ia ma auauna i le Atua. A o le a se gagana a le polokalame ua le tautamalii, lafo ia i nuu e leai ni tagata e nonofo ai. Faamagalo le polokalame, faamagalo mai foi lo ma vaivaiga, pe a faapea ua sasi sa ma tautala, sasi foi se upu i lau faafogafoga Samoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o alofaaga foi taumolimoli mai i le Afioga i le Taitaifono, aemaise foi le Laulau-a-Fono, le Afioga i le Tamaitai Pule, ia ma le Faalapotopotoga le Faatau a le Ola, o lo o faamanuia mai le Aso Sa o Tama mo le tatou TV nei, i le Susuga i le Taitai, aemaise foi lau Susuga i le Faifeau, ia ma le maave eseese o le tatou TV, ia faamanuia tele le Aso Sa o Tama ia te outou. Ia ma le agaga faaaloalo. A ua tapena e le Faalapotopotoga le tatou o pese, o pese aualofa mo le Aso Sa o Tama. Ina ia momoli atu lenei pese, o se feau taua e toe tilotilo ane ai oe tama, po o fea le vaega o lo o lape ai lau taitaiga o le aiga i lenei savaliga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, ae le i faaiuina le polokalame, na ua usuina atu le matou pese, ia, momoli foi le agaga faafetai tele. O le faamanatu lava, tatou polokalame lenei taeao vaai i luma, ma aua ne i gata ou faamoemoega i mea o le olaga lenei. Ia, aua a gata i le lalolagi nei, ia, o lona uiga na o le malaia le mea tatou te maua. Ae momoli le agaga faafetai tele i le susuga ia Leala ma le susuga foi ia Tuaimau, ia, aua le faatasi mai mo le faataunuuina o le tatou polokalame o le Faataua le Ola i lenei taeao. Momoli foi le agaga faafetai tele i lagolago o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le vaega o lo o faatauaina le SUASU Sulutina, faapea le Uncle Johnny, ia, mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Ia, a o le a faaiuina le matou polokalame i lenei taeao i le matou pese lea ua alofa atu ai i tama uma, e aualofa ma avatu ai foi ma se fautuaga. Ia fausia uma outou i le loto e tasi. Ai ai Iesu i se aiga e fealofani. Galulue pea ma le fiafia e taua o i luma o le Atua. Lona finagalo e faamuamua i le pito i tua. Ia outou faamalolosi ma faatamatane. Tautuana o lou tiute i totonu o le fale. Tulai ane o se taitai au e tauivi ma finafinau. Fai oe ma faataitaiga i si au fanau. Fai oe ma faataitaiga i si au fanau.